Aspirant friends, good afternoon to all. I welcome you all in this fluid mechanics lecture. So in last lecture, we have derived the equation for the venturimeter and we have solved the problem based upon the venturimeter. So I had given the homework to you to solve the problems at home. So have you solved these problems? Whatever the problems given yesterday? Is there any difficulty in that problems? Anyone? Yes. कौन सोडवले का प्रॉब्लेम दे काल आपण डिस्कस केलेले प्रॉब्लेम कोण सोडवले का नाही ओके सोडवले आहेत मयुरी ओके आय विल गिव परमिशन टू अनम्यूट व्हाट्स have you checked the answers whether you are getting the correct answer or anything is going wrong? Okay, so now let us move ahead to learn the new point. Orifice meter or orifice plate. Again, this device is similar, having the same function or the use as that of the venturimeter. As we have used the venturimeter for, we have seen the use of venturimeter is for measurement of the discharge flowing through the pipe. Similarly, there is another device which is called as the orifice or orifice meter. So that is the device orifice meter or orifice plate. It is the device, again, it is used for measurement of the discharge flowing through the pipe. Okay, so it is nothing but what is this orifice meter or orifice plate? It is the plate, metallic plate or made up of any material, circular in shape, and it has some projection inside the pipe here. Okay, it will be like this, and this creates the pressure difference as there is a reduction in the size of the flow, cross-section area of the flow here up to this much. Initially here, if you say the section 1-1, the cross-section up to the pipe, but here the cross-section area, it is reduced up to this. And this is going to increase the velocity and it is going to reduce the pressure. Okay, velocity वाढेल आणि pressure head या ठिकाणी काय होईल कमी होईल. And if you connect the differential manometer at this point 2 and at this point 1, you will observe here the difference in the manometric reading. Okay, हे आपल्या ठिकाणी manometric reading आपल्याला पाहायला भेटेल. And with the help of this reading, then we can find out what is the head, their difference in the pressure head, and from that we can find out the discharge flowing through the pipe. Okay, so out of these two devices, venturimeter and orifice meter, the loss of head will be more in this particular case because transition of the flow is not uniform. या ठिकाणी पाण्याचा जो ट्रान्झिशन आहे तो सडनली आहे, या ठिकाणी युनिफॉर्म ट्रान्झिशन नाहीये. जसं व्हेंचुरोमीटर मध्ये काय होतं, कॉन्व्हर्जिंग कोन, थ्रोट आणि डायव्हर्जिंग कोन हा पार्ट होता. ठीक आहे, डायव्हर्जिंग कोन मध्ये पाणी जे आहे, डायव्हर्जिंग कोनची लेंथ जास्त होती, अँगल कमी होता, त्यामुळे पाणी हे चिटकून या ठिकाणी जात होतं आणि ग्रॅज्युअल इन्क्रीज इन द प्रेशर इट वॉज देअर, क्रॉस सेक्शन एरिया वॉज देअर. बट हिअर या ठिकाणी जर आपण ऑब्झर्व केलं तर सडन या ठिकाणी राईज एरिया कमी होतो आणि परत सडन या ठिकाणी परत वाढतो. ओके, देर इज अ नो ग्रॅज्युअल चेंज. तो हेड लॉस या केसमध्ये ओरिफिस प्लेटमध्ये जास्त होतो आणि त्यामुळेच द व्हॅल्यू ऑफ सी डी for coefficient of discharge for the venturimeter is very small as compared to that of the venturimeter. Venturimeter पेक्षा याचा orifice meterचा जो CD आहे तो खूप कमी असतो. ठीक आहे, it is a device used for measuring the rate of flow flowing through the pipe. It is cheaper device as compared to the venturimeter. हे venturimeter पेक्षा स्वस्त आहे कारण ह्याच्यामध्ये जो मेटॅलिक पार्ट आहे किंवा मटेरियल आहे ते फक्त एवढे स्प्लिटच आहे. व्हेंचुरोमीटर मध्ये कॉन्व्हर्जिंग कोन, थ्रोट आणि डायव्हर्जिंग हा याच्यामध्ये मटेरियल जास्त लागतं आणि जास्त स्पेस इट विल टेक.
बट हिअर ओरिफिस प्लेट मध्ये फक्त एक छोटी प्लेट आहे जे आपल्याला या ठिकाणी कनेक्ट करायचे. सो इट इज अ वी कॅन से इट इज अ cheaper device as compared to the venturimeter, but the thing is that it is having more head loss as compared to the venturimeter. It also works on the same principle that of the venturimeter. त्याच principle वरती काम करतं. It consists of flat circular plate which has the circular sharp edge hole called orifice. या आतमध्ये जो शार्प एज आहे that is called the orifice which is concentric with the pipe. ह्या पाईपच्या कॉन्सेंट्रिक असतो, म्हणजेच पाईपचा सेंटर आणि ह्याचा सेंटर हा सेम असतो. ठीक आहे. द ओरिफिस डायमीटर इज केप्ट जनरली 0.5 टाइम्स द डायमीटर ऑफ द पाईप. म्हणजे ही ओरिफिसची जी डायमीटर आहे ही डायमीटर स्मॉल डी इट इज टेकन ॲज जनरली 0.5 टाइम्स, म्हणजे पाईपच्या डायमीटरच्या हाफ ही जनरली ठेवली जाते. If capital D is the diameter of the pipe, then small d will be equal to 0.5 d. किंवा it may vary from 0.4 to 0.8 times the pipe diameter. किंवा ती जी आहे diameter it will range between these values 0.4 d to 0.8 d. Okay, so like also you can write in your notebook. This is the variation in the density of this diameter of the orifice plate. Okay, MCQ question, it may be asked on these values. How much will be the diameter of the orifice? It is kept generally diameter as compared to the diameter of the pipe. At that time you should be able to recall these values and write there. The differential manometer is connected at section 1, which is at the distance about 1.25 to 2 times the pipe diameter upstream. हे अपस्ट्रीम साईडला या ओरिफिसच्या प्लेट पासून हे किती अंतरावरती आहे? 1.5 टू 2 टाइम्स, दीडपट किंवा 2 पट, दुप्पट कशाच्या, जे पाईपचे डायमीटर आहे त्या पाईपच्या डायमीटरच्या एवढ्या अंतरावरती. सपोज पाईपचे जे डायमीटर या ठिकाणी असेल 10 सेंटीमीटर, तर साधारण 20 सेंटीमीटर 15 सेंटीमीटर ते 20 सेंटीमीटर एवढ्या अंतरावरती हा या ठिकाणी इनलेट जो आहे, कशाचा इनलेट, डिफरन्शियल मॅनोमीटरचा एक इनलेट या ठिकाणी कनेक्ट केलेला असतो. ठीक आहे. सेकंड, द at section 2, which is at a distance of about half the diameter of the orifice. Orifice diameterच्या half, हा जवळ आहे आणि हा लांब आहे. Diameter of the orifice and out downstream side from the orifice plate. So what is the reason behind that? Keeping this near to this and this is away from this. कोण सांगेल? कारण एका ह्याच्यामध्ये आपल्याला पाहिजे प्रेशर इन द पाईप मधला प्रेशर पाहिजे आपल्याला एका ह्याच्यामध्ये, आणि एका ह्याच्यामध्ये पाहिजे आपल्याला हा रिडक्शन झाल्यानंतर या ठिकाणी प्रेशर किती वाढलाय तो प्रेशर पाहिजे. जर हा आपण जास्त अंतरावरती ठेवला हा एंड, तर आपल्याला या ठिकाणी प्रेशर परत काय होईल, वाढत गेलेलं दिसेल, आणि हा वाढलेल्या प्रेशर मध्ये या ठिकाणी डिफरन्स आपल्याला पाहायला नाही भेटणार व्यवस्थित. सो हा जेवढा याच्या ओरिफिस प्लेटच्या जवळ असेल तेवढा आपल्याला या ठिकाणी प्रेशर रिडक्शन झालेला जो आहे त्याचा इफेक्ट आपल्याला या ठिकाणी जाणवू शकतो. त्यामुळे हा जवळ ठेवायचा आणि हा लांब ठेवायचा, त्याच्या मुख्य कारण आहे. So this was about the orifice, and derivation or the formula for this orifice plate is similar to the that of the venturimeter, and this is the formula for finding the discharge through the orifice meter. So write on the title there, orifice meter. First draw this diagram of orifice meter. Do it fast.
Is it over? ओरिफिस मीटरची डायग्राम काढून झाली का सगळ्यांची? Don't sit idle. Diagram काढा. Have a practice here only. गोष्ट ऐकल्यासारखी नुसतं ऐकत बसू नका. I know that most of the students may not be drawing the diagram. If I ask them to start their videos and show the diagram, they may not be in the position to show the diagram. Should I ask someone? Yes, is it over? Then write on the title, discharge through the orifice meter. सर 1 मिनिट मागची स्लाइड दाखव. ओव्हर सर. Write on the title, discharge through the orifice meter, and write down this formula. This formula is similar to the Venturi meter. आता ह्याच्यामध्ये फक्त A2 च्या ऐवजी A0 टाकलंय. A0 is nothing but it is the area of orifice. Is it over? A1 is the area at the inlet of the pipe, inlet of the orifice meter, and A0 is the area at the area of the orifice. Okay, so that difference we should know. फर्स्ट इयर Second year. दोन कसं आहे का आता मला अवघडच घेतली आपल्याला SY ची स्लेट आहे का? SY ला काय दिलीच नाही. काय माहिती सुरुवातीला ही तुम्ही तुमच्याच नावावर आहे. त्याने घेतलं नाही क्लासच्या नावावर. द्यायला पाहिजे. ओव्हर सर.
Hello, sir. My voice was off. Okay, sorry. So let us solve this problem. Write down the problem. An orifice meter with orifice diameter, an orifice with orifice meter with orifice diameter 10 centimeter, 10 centimeter is inserted in a pipe of inserted in a pipe of 20 centimeter diameter to stop. The pressure gauge is fitted upstream and downstream of the orifice meter gives a readings of 19.62 Newton per centimeter square and 9.81 Newton per centimeter square respectively. The coefficient of discharge for the orifice meter is given as 0.6. Coefficient of discharge for the orifice meter is given as 0.6. Find the discharge of water through the pipe. Find the discharge of water through the pipe. This is the problem. So first of all, write down the given things here. Diameter of orifice. So here diameter of orifice we should denote it by D0 or DO. D0 rather we can say. And then pipe diameter as a D1, 20 centimeter. So D0 is equal to 0.1 and D1 is equal to 0.2. So write down D1. D0 is equal to 0.1 meter. Here you can find out A0. D1 is equal to 0.2 meter. Find out A2. Then pressures have been given. Pressure gauge is fitted upstream and downstream. Upstream means P1 and downstream means P0. Right. Upstream pressure 19.62. (9.81). Right. Then CD 0.6 is one. काय काढायचंय? Q actual. What is the formula? CD into A0 A1 under root of 2GH divided by under root of A1 square minus A0 square is equal to 0.6 into what is A1? What is A0? A1 0.1 square into 5. Say 1.85.
7.85 into -3 here, then 0.2, 0.03. 0.14 meters square. Put that values here. Then pressure. Let us convert this pressure to meter square. 10 to the power 4. (9.81). Right. H is equal to P1 minus P2. P1 upon rho z minus P0 upon rho z is equal to, what is P1? 19.62 into 10 to the power 4 upon rho g means 9810. Right. Minus 9.81 into 10 to the power 4 divided by 9810 is equal to point. किती आला? Is it coming 10 meter? H is equal to is it coming 10 meter? Yes, sir. Then put that value in the formula. Point CD is equal to how much CD? 0.6 into in bracket A1 7 now the bracket 7.85 into 10 to the power minus 3 into A0 0.0314 bracket complete into under root of divided by how much it is coming the charge. Anyone got? Has anyone got this value? How to 6.13 meter cube per second.
Yes, Mayuri. परत एकदा चेक करते sir. Okay. So let me check the answer. Anyone other? Mansi has about 36.68 point. See, that answer is in liter per second. Huh? Whatever answer we are getting, that is in cubic meter per second. You have to put the unit there, Mansi. Yes sir. From boys side, has anyone solved it? Yes. Okay, only 3 students have solved it. What about other students? Why are not solving problem? Should I take the next one? Okay, Shivam has solved it. Shivam Murmudi. So let us solve next problem. We will solve this problem and then we will see the next device application of the Bernoulli's theorem. Write on the problem. An orifice meter with orifice diameter an orifice meter with orifice diameter 15 centimeter is inserted
15 centimeter is inserted in a pipe of diameter the pressure difference measured by mercury oil differential manometer on the two sides of the orifice meter gives a reading of 50 centimeter of mercury. Gives a reading of 50 centimeter of mercury. Find the rate of flow of oil find the rate of flow of oil of specific gravity 0.9 and CD of orifice meter is equal to 0.64. First write down the given. Difference, pressure difference between the mercury manometer, oil differential manometer of the two sides of the fridge. So X they have given 50 centimeter, 5 meter. Find the rate of flow, specific gravity of oil. SL is equal to 0.9. सर ते एच है ना 50 सेंटीमीटर. No, it's X. Manometric reading म्हटलं नाही. So it is the X. CD is equal to 0.64. H we have to find out by formula. H is equal to X SH upon SL minus 1. Minus 1 bracket complete. How much it is? 7.05 है. 7.05. हाँ सर. X is 5, no? Right.
7.05, right? Meter. Now put that value in this formula. Q actually is equal to CD into A1 A0 divided by under root of 2GH divided by under root of solve it and tell me the answer. Yes, I have solved. Okay, 0.1367. 0.1367. One three six seven or check whether H is same that we have got. आणि हे सेंटीमीटर मध्ये सोडवले प्रॉब्लेम. आपला H किती आता 7.05 बरोबर आहे. यांचं 705 आलेला आहे म्हणजे आपलं 7.05 आलेलं आहे बरोबर. आणि फायनल आन्सर 136.7 आले आपलं. ठीक आहे. So it is nearly same answer we have got here. Anyone other who has got the answer? कोणी सोडवले का दुसरं? येस, कोण आहे ते? प्रणाली 136.9 म्हणजे 137 liter per second. You can write like that. Again from boys, Rohit Gaikwad. Rohit Bichkule. Chaitanya, Yuvraj, Govind, Abhishek, Pooja. What about the answer?
Okay, shall we take the next point now? Next point here we are going to learn is the pitot tube. Again, it is also based upon the Bernoulli's theorem, Bernoulli's equation. It has the application of Bernoulli's theorem. So what is pitot tube? Pitot tube is nothing but it is one kind of tube, glass tube, transparent glass tube made up of the glass material, bent in 90 degree like this. Okay, and its both ends are open. Okay, and graduations are marked on this tube. And this tube particularly it is used for measurement of the velocity in open channel or in the pipe flow. So pitot tube is the most accurate device for velocity measurement. Velocity काढण्यासाठी वापरतो. See here, pitot tube is not used directly to measure the discharge, but it is used for measurement of the velocity. And if you multiply this velocity by area of flow, then you can get the discharge. Okay. जर एखाद्या पाईप मधून फ्लो होणारी व्हेलॉसिटी जर माहित असेल आणि त्याचा क्रॉस सेक्शन एरियाने जर आपण त्याला मल्टिप्लाय केलं तर आपल्याला त्याचा डिस्चार्ज हा आपल्याला भेटू शकतो. It works on the principle that if the velocity of the flow at a point becomes zero, then pressure there is increased due to the conservation of kinetic energy into the pressure, conversion of. So here if you observe this pitot tube which is kept inside this pipe, what is happening here? As the water is moving here, the fluid particles, they possess some kinetic energy. And this kinetic energy, when this fluid reaches here, some amount of fluid will enter inside this tube and it will rise, it will start to rise inside this tube. Okay. Up to how much height it will rise there? जेवढा या ठिकाणी प्रेशर आहे, जेवढे या ठिकाणी कायनेटिक एनर्जीचा कन्वर्ट होत आहे तेवढंच या ठिकाणी राईज होईल, त्याच्यावरती राईज नाही होणार. ठीक आहे. वरती वरून खाली या ठिकाणी ऍक्ट व्हायला लागेल अपोजिट डायरेक्शन मध्ये, बिकॉज अंडर द ऍक्शन ऑफ ग्रॅव्हिटी this particular column of liquid it is trying to push in downward direction आणि या ठिकाणी जे fluid particles आहेत they are pushing them in upward direction. So under equilibrium condition the total energy which is here, this kinetic energy must be equal to this potential energy. हे दोन त्या ठिकाणी काय असतात, सेम असतात. प्रेशर एनर्जी, प्रेशर हेड हा एच जो आहे डायनामिक प्रेशर हेड ज्याला म्हटलेलं आहे आपण, that is equal to the, and this point is called as the stagnation point, point 2, ज्या ठिकाणी त्याची व्हेलॉसिटी 0 होते. जे फ्लुइड पार्टिकल या ठिकाणी पाण्यामध्ये फ्लो होत असताना त्याची व्हेलॉसिटी v होती, बट ज्यावेळेस दे reaches here at this point, so at that point this velocity will become 0 and this velocity is directly converted into the pressure head. Okay, and this point is called as the stagnation point. It consists of glass tube bent in 90 degree, sharp length, open at both ends, placed in the flow with its bent leg directed upstream. Also जो bent end leg आहे तो upstream side डायरेक्ट केलेला असतो. upstream side म्हणजे जिकडून पाणी येते ते. So that stagnation point is created immediately in front of the opening. The kinetic energy at this point gets converted into the pressure energy, causing liquid to rise in the vertical limb to a height equal to the stagnation pressure. Okay. So height equal to the stagnation pressure means from this point, this total height is called as the stagnation pressure height. This pressure is called as the dynamic pressure head, and this pressure is called as the static pressure head. Static pressure head notation या ठिकाणी व्यवस्थित समजून घ्या. Stagnation pressure HS is the summation of static dynamic head plus static head. Okay. Dynamic pressure head म्हणजे small h आणि static pressure head म्हणजे capital H. ठीक आहे. So write down this title and draw this diagram. Do it first.
Is it over? Now there is a derivation for this pitot tube that we'll see. डायग्राम काढून झाली असेल सगळ्यांची. Here now we'll see the derivation. Here again, here we are applying the Bernoulli's equation between point 1 and 2. Okay, point 1 is this point and point 2 is the stagnation point where the velocity has become 0, right? Applying the Bernoulli's equation between this point and this point, we can point 1 and point 2, we can write down this Bernoulli's equation between these 2 points as a P1 upon rho g plus V1 square upon 2g plus Z1 is equal to P2 upon rho g plus V2 square upon 2g plus Z2. As the pipe is, these 2 points are at the same line, on the same horizontal line. So this Z1 and Z2 can get cancelled. Okay, they can be cancelled. And this velocity V2 at stagnation point म्हणजे त्या ठिकाणी velocity 0 असते. या ठिकाणी this point it has the velocity V1, but this velocity here V2 is equal to 0. So this point also it will get cancelled. And here P1 upon rho g is nothing but it is the pressure head at section 1. या ठिकाणचा pressure head, या ठिकाणी किती pressure head आहे, फक्त एवढाच आहे. ठीक आहे. आणि ज्यावेळेस हा P2 upon rho g असेल त्यावेळेस हा प्रेशर हेड काय होतो, या ठिकाणी हा तर आहेच प्लस हा ऍडिशनल पार्ट हा त्याच्यावरती ऍक्ट होतो. सो दिस P2 upon rho g हा जो आहे याच्याऐवजी आपल्याला H+2 लिहिता येईल आणि याच्याऐवजी आपल्याला कॅपिटल H फक्त लिहिता येईल. सो H plus V2 square V1 square, this part as it is V1 square upon 2g plus equal to H plus capital H. Therefore this H again it will get cancelled and you will get equation as H is equal to V1 square upon 2z or V1 is equal to under root of 2gh. Okay, 2g इकडे गेल्यानंतर काय होईल, 2gh होईल. And taking square root on both side, you will get here the V1 is equal to under root of 2gh. And this is the theoretical velocity. Actual velocity is given by multiplying this theoretical velocity by CV. CV जर आपण multiply केलं, the CV is nothing but it is the coefficient of pitot tube. Okay, so therefore velocity at any point is given by V actual is equal to CV into under root of 2gh, where 2gh is nothing but it is theoretical velocity. Okay, and what is small h? Small h is nothing but it is the dynamic pressure head. So this was the derivation for this pitot tube. So you can note down this directly, this formula. V theoretical, VTH is equal to, or V1 is equal to, an actual discharge is equal to this much. This is the equation for actual velocity. If you multiply this velocity by area, cross section area, then you can get the discharge in that particular flow. Now, velocity of flow in pipe by pitot tube. There are different pitot tube arrangements can be made with the pitot tube. So these are the 4 different arrangements of the pitot tube. It can be observed. For finding the velocity at any point in the pipe by pitot tube, the following arrangements are adopted. First,
pitot tube along with the vertical piezometer tube as shown in figure 6.1. Second, pitot tube connected with the piezometer tube as shown in figure. Third, pitot tube and vertical piezometer tube connected with the differential tube manometer as shown in figure. पिझोमीटर आणि पिटॉट ट्यूब हे दोन्ही कनेक्ट कशाने केलेले आहेत डिफरन्शियल मॅनोमीटरने कनेक्ट केलेले आहेत या ठिकाणी एच न भेटता आपल्याला एक्स भेटेल लास्ट वन pitot tube pitot static tube which consist of two circular concentric tube या ठिकाणी दोन ट्यूब आहेत कॉन्सेंट्रिक म्हणजेच एकच कॉमन सेंटर आहे concentric tube one inside the other with some annular space in between as shown in figure. The outlet of these two tubes are connected to the differential manometer where difference of pressure head H is measured by knowing the difference of the levels of the manometer liquid, say X is equal. So the same formula that case one we have seen in the benchrometer, right? The same formula is applicable here. The difference between these two is that या दोन्ही मधला डिफरन्स काय आहे ह्यातला आणि ह्यातला याच्यामध्ये हा वेगळा पार्ट आहे हा वेगळा आहे याच्यामध्ये हे कॉन्सेंट्रिक केलंय म्हणजे डॉटेड लाईन दाखवलं इथून पाणी आत जाईल इथून पण आत जाईल आणि इथून पण आत जाईल हे सेंट या पाईप मधून पाण्यात जे आत गेलेलं आहे ते पाणी जे आहे ते डायरेक्टली इकडे येईल ओके आणि ह्या अॅन्युलर स्पेस मधून जे पाणी चाललंय साईडच्या ओपनिंग मधून दॅट इज ड्यू टू द प्रेशर हिअर याचा प्रेशरचं पाणी इथून इकडे जाणार ठीक आहे and her difference is nothing but it is x and then x multiplied by this form this value so we'll get here this value of h. You can draw this diagram rough sketch of this in your notebook different arrangements of pitot tube right on the title different arrangements of pitot tube in that draw these diagrams. Is it over? You have drawn the diagrams. Now here we are going to solve the problems, few problems based upon this pitot tube. Okay. Diagram काढून झाले सगळ्यांच्या
Nobody is replying. Should we go ahead? Write on the problem now. Problem on the pitot tube. Or diagram राहिलेत काढायच्या. Okay, draw it. I will wait. Okay, let us solve the problem now. Write down the first problem. A pitot static tube is used to measure a pitot static tube is used to measure the velocity of water in a pipe. The stagnation pressure head is 6 meter. See, जे डायग्राम आपण काढली पहिली पिटॉट ट्यूबची त्याच्यामध्ये बघा व्हॉट इज स्टॅग्नेशन प्रेशर, व्हॉट इज स्टॅटिक प्रेशर, व्हॉट इज डायनामिक प्रेशर. तुम्हाला प्रॉब्लेम सोडवताना मदत होईल त्याची. The stagnation pressure is pressure head is 6 meter and static pressure head is 5 meter. Calculate the velocity of flow. Calculate the velocity of flow assuming the coefficient of the tube equal to 0.98. Assuming the coefficient of tube equal to 0.98. Now, what is the notation that we use for denoting the stagnation pressure head in the diagram? Who will tell me? HS. HS, correct. So first of all, here write down given HS is the stagnation pressure, and its value is 6 meter, right? What is static pressure? Notation. Capital H, right? Yes, sir. Okay. Calculate the velocity of flow assuming the coefficient of tube at 0.98. CV दिलेला आहे 0.98. Actual velocity find out करायची. What is the formula for actual velocities? V actual is equal to CV into Under root of 2GH. small h. Small h हा फॉर्म्युला आपला. आता स्मॉल एच आपल्याला दिलंय का दिलेलं प्रॉब्लेम मध्ये दिलेलं नाही. स्मॉल एच म्हणजेच डायनामिक प्रेशर हेड हा दिलेला आहे का दिलेलं नाहीये, पण काढता येईल का आपल्याला?
काढता Yes, sir. येईल. HS इज इक्वल टू काय फॉर्म्युला आहे? Capital H plus plus small small h. right. Small h is equal to काय मग HS minus capital H is equal to 6 minus 5 is equal to 1. CV आता हे व्हॅल्यू टाकून दे 0.98 into under root of 2 into 9.81 into small h 1. Find out the answer. Point 98 into under root of 2 into 9.81 bracket 100 is equal to how much? Point. Have you got this answer? Anyone? Okay, in the chat window you have put 4.34, 4.34, correct. Mayuri and Pranali has got the answer 4.34 meter per second. So let us check answer here. Correct, 4.34 meter per second is the answer for this problem. So it is quite simple. Then Pooja has solved the problem. Nice. समजला का सगळ्यांना प्रॉब्लेम? सी स्टॅटिक हेड म्हणजे काय, त्याला नोटेशन काय वापरतो आपण, डायनामिक हेड काय त्याचं नोटेशन काय, आणि स्टॅग्नेशन प्रेशर हेड म्हणजे काय त्याचं नोटेशन काय हे आपल्याला माहित पाहिजे. ते डायग्राम म्हणून आपल्याला लक्षात येतं. डायग्राम आपण जी काढली आहे त्या डायग्राम मध्ये स्टॅग्नेशन प्रेशर हेड आपण दिलेलं आहे. इट इज द समेशन ऑफ स्टॅटिक प्रेशर हेड अँड डायनामिक प्रेशर हेड, अँड by using that formula we can easily solve this problem. Next, write down find the velocity of the flow of an oil. Find the velocity of flow of an oil through a pipe when the difference of mercury level in the differential tube manometer connected to the two tappings of the pitot tube is 100 mm. Difference of mercury level in the differential tube manometer. Connected to the two tappings of the pitot tube is 100 mm. Take coefficient of pitot tube 0.98 and specific gravity of oil 0.8. How to solve this? Write down the given things. X दिले तुम्हाला या ठिकाणी. Then CD, not CD, CV 0.98. Then specific gravity of oil SL, SH and SL. S0 तिला म्हणूया आपण 0.8. फॉर्म्युला काय C V actual is equal to CV into under root of 2GH, right? Under root of 2GH हा फॉर्म्युला आहे. CV माहित आहे, H माहित आहे का माहित नाही. H कसा काढायचा मग? H काढायचं असेल तर आपल्याकडे दोन फॉर्म्युले आहेत. तो दुसरा एक फॉर्म्युला आणि हा फॉर्म्युला H SH upon S0 minus 1. SH
x किती आहे 0.01 sh 13.6 divided by s0 0.8 minus 1 bracket complete. You will get Sir, his value. X 0.1. 100 1 2 3 huh 0.1 is correct, so it will be 0.1 here. Do the calculation and tell me the value of h. 0.1 bracket मध्ये 13.6 divided by 0.8 minus 1 is equal to 1.6 meter of water. Okay, then V actual is equal to 0.98 into under root of 2 into 9.81 into 1.6. Therefore, V actual velocity is equal to 0.98 into in bracket 2 into 9.81 into 1.6 bracket complete is equal to 5.9 49. meter per second. Yes, anyone got? Yes, sir. Five point 49. Pranali, Pooja, Mayuri. I got the answer. What about others? You can see here 5.49 is the answer for this question. X is equal to 0.1, S0 is equal to 0.8, SZ or SH. Is it understood by everyone? Next, let us solve the next problem. Write down. Submarine moves horizontally in sea and has its axis 15 meter below the surface of water. Submarine moves horizontally in sea and it has its axis 15 meter below the surface of water, full stop. A pitot tube properly placed just in front of the submarine and along its axis is connected to the two limbs of U-tube differential containing mercury. The difference of mercury level is found to be 170 mm. Find the speed of the submarine, knowing that specific gravity of mercury is 13.6 and that of the seawater is 1.026 with respect to fresh water. This is the problem. Here we have to find out what is the speed of the submarine. सबमरीनचा स्पीड काढायचा. अगोदरच्या केसमध्ये आतापर्यंत आपण जे बघितलं होतं त्याच्यामध्ये फ्लुइड हा मोशन मध्ये होता, पिटॉट ट्यूब स्टेशनरी होती आणि फ्लुइड मोशन मध्ये होता. आता या ठिकाणी पिटॉट ट्यूब मोशन मध्ये फ्लुइड स्टेशनरी आहे आणि पिटॉट ट्यूब मोशन मध्ये एकूण एकच, त्याचा अर्थ जो आहे तो एकूण एकच त्या ठिकाणी आपल्याला लावता येईल. सो हियर now you can write down the given things first.
given x is equal to मॅनोमीटरचं रीडिंग दिलेलं आहे 170 mm म्हणजे 0.17 मीटर. then sh 13.6 s0 1.026 cv दिलेलं नाहीये. can we find out the h? velocity is equal to under root of 2gh. theoretical velocity is a formula. h is equal to x into sh divided by s0 minus 1, right? x किती आहे? x आहे 0.17, 13.6 divided by 1.026 minus 1. Therefore h is equal to 0.17 into in bracket 13.6 divided by 1.026 minus 1 bracket complete is equal to 2.08 meter of water. Okay, 2.08 ये चला. Then v is equal to under root of 2 into 9.81 into answer bracket complete is equal to bracket इथे टाकलेलं नाही. How much? 6.393 meters per second. 6.393. Yes, 6.393. हे झाला प्लस स्पीड आला मीटर पर सेकंड मध्ये. फाइंड द स्पीड ऑफ द सबमरीन. ओके, आपल्याला काही त्यांनी सांगितलेलं नाही किलोमीटर मध्ये काढा किंवा याच्यामध्ये. जर किलोमीटर पर आवर मध्ये काढायचं असेल तर काय करावं लागेल आपल्याला? कोण सांगेल? हा मीटर पर सेकंड मध्ये स्पीड आहे. जर प्रॉब्लेम मध्ये परीक्षेमध्ये तुम्हाला किलोमीटर पर आवर मध्ये स्पीड काढायचं याचं 6.393 कसं काढणार आहे? काय करावं लागेल? 3600 भागिले 1000 गुणायचं. हे पर सेकंड आहे. पर मीटर मध्ये जर काढायचं असेल तर आपल्याला पर मिनिट काढायचं असेल तर 60 न गुणावं लागेल, बरोबर आहे. आणि पर आवर काढायचं असेल तर अजून 60 न गुणावं लागेल. म्हणजे 6.393 गुणुले 60 गुणुले 60 हा झाला आपला स्पीड इन मीटर पर आवर मध्ये झाला. ठीक आहे, हा सेकंड आहे. सेकंडचं मिनिट, मिनिट टू आवर म्हणजे परत अजून 60 न गुणावं लागेल. मग आता हे काढा किती येते बघा. 6.393 into 60 into 60 is equal to how much it is? 23,014.8 मीटर पर आवर हा झाला स्पीड याचा. किलोमीटर मीटर पर आवर झाला. किलोमीटर पर आवर जर करायचं असेल तर त्याला काय करावं लागेल? 1000 ने भागावं लागेल. ठीक आहे, हे मीटरच्या ऐवजी आपल्याला किलोमीटर मध्ये भेटून जाईल. मग मीटर किलोमीटर मध्ये काय येईल? 23.0148 किलोमीटर पर आवर. ओके, check it. 23.01 correct kilometer per hour. I will write it correct, 23.01 kilometer per hour. So in this way we have to solve the problem on this pitot tube. So we have a lot of time yet. We have how much problems are there till on this pitot tube? सबमरीन सोडवला, परत आता हा एक आहे आणि हा एक आहे. दोन प्रॉब्लेम आहेत अजून याच्यावरती पिtot ट्यूब वरती.
Let us solve this one more problem. A pitot static tube placed in center of, or will you solve this problem afterwards? Okay, we will solve this 1 and 2 problems afterwards. We will see the next point, orifice, from this unit. Shall we go for this new point? Or should we solve the problem? New point. Okay. Problem you can have practice at home. If you face any difficulty, any problem, you can contact me. You can ask the difficulty to me. So let us solve. Let us see the next point here regarding the orifice. Okay. See, याच्या अगोदर जो आपण पॉइंट बघितला होता, वेंच्युरीमीटर आपण बघितलं होतं, त्याच्यानंतर ओरिफिस मीटर बघितलं होतं आजच्या लेक्चरच्या सुरुवातीला आपण. So do not get confused with orifice meter and orifice. Okay. So orifice is different and orifice meter is different. Orifice meter is a plate, small metallic plate which is attached in the pipe for measurement of the discharge. And orifice is nothing but it is a small opening provided on the side of the tank or on the bottom of the tank for measurement of the discharge. Okay, so that is the difference between this orifice and orifice plate. So orifice, it can be defined as the small opening with the closed perimeter. So this orifice, it has the closed perimeter. So again, the students may get confused between orifice and notch. Okay, orifice आणि notch तुम्ही पुढच्या सेमिस्टर मध्ये शिकणार आहात. Notches and wears. Okay. तो नॉच जो आहे तो जो असतो तो एखाद्या टँकच्या एकदम वरती असतो. ठीक आहे, जिथून पाणी हे फ्लो होतं अशा टाईपचा नॉच असतो आणि इथून पाणी फ्लो व्हायला लागतं. याची पेरिमीटर हा पेरिफेरी हा क्लोज नाहीये, ही ओपन आहे. ठीक आहे. ओरिफिस मध्ये काय असतं, या ठिकाणी क्लोज्ड पेरिमीटर म्हटलेलं आहे. म्हणजे हा वरती नसतो, या ठिकाणी हा खाली असतो ओरिफिस, either to the side or on the bottom of the tank. ह्या टँकच्या बॉटमला पण असू शकतो ओरिफिस. ठीक आहे. So that difference we should know. It may be defined as the small opening with a closed perimeter located in the side or bottom of the tank or the vessel. Okay, टँकच्या बॉटमला किंवा साइड वरती दिलेला असतो. दॅट ओपनिंग इज कॉल्ड एज द ओरिफिस. असं आपण ओरिफिसचं प्रॅक्टिकल आपण परफॉर्म केलेलं आहे, त्या ठिकाणी तुम्ही पाहिलेलं आहे व्हॉट इज ओरिफिस. The level of the liquid in the vessel must be above the top edge of the orifice. हा ओरिफिसचा जो टॉप एज आहे ह्याच्या वरती हे पाण्याची लेवल असणं गरजेचं आहे. ह्याच्या खाली गेल्यानंतर ह्याचा जो डिस्चार्ज आहे तो आपण मेजर नाही करू शकत. पाण्याची लेवल ही कायम वरती पाहिजे, तरच आपल्याला ह्याचा इथून जो फ्लो होणारा डिस्चार्ज आहे आपल्याला मेजर करता येईल. आणि ही जी वॉटर लेवल आहे फ्रॉम द सेंटर ऑफ दिस ओरिफिस, दिस वॉटर लेवल इट गिव्स द हेड. ओके, याला आपण काय म्हणतो, हेड ऑफ द ओरिफिस. and it is used for measuring the discharge of the liquid in the tank or vessel. कुठल्याही टँक मध्ये किंवा वेझल मध्ये त्याचा डिस्चार्ज मेजर करण्यासाठी हे जे ओपनिंग आपण प्रोव्हाइड केलेलं आहे याचा आपण वापर या ठिकाणी करू शकतो. याच्या सहाय्याने आपण डिस्चार्ज मेजर करू शकतो. द स्ट्रीम ऑफ द लिक्विड इश्युइंग फ्रॉम अन ओरिफिस इज कॉल्ड ॲज द जेट ऑफ लिक्विड. ह्यातून फ्लो होणारं जे पाणी आहे किंवा लिक्विड आहे त्याला जे स्ट्रीम आहे या स्ट्रीमला आपण काय म्हणतो, त्या ठिकाणी आपण म्हणतो जेट ऑफ द लिक्विड or simply jet. This is called as the jet. And then comes the point vena contracta. What is vena contracta? Vena contracta is nothing but it is the smallest area or cross section of the jet where the streamlines are parallel to each other. Okay, they are straight and parallel to each other. That portion is called as the vena contracta, which is near to the downstream side of the orifice. Okay, so here let us define it. Vena contracta. Liquid
flowing through the orifice forms a jet of liquid whose cross section area is less than that of the orifice. Orifice पेक्षा cross section area लहान असतो. The area of jet of the fluid goes on decreasing, and at section CC the area is minimum. Thus, this section is approximately at a distance of half of the diameter of orifice. Orificeच्या diameterच्या half अंतरावरती साधारण तो असतो. This section is called as vena contracta. Okay, त्याला आपण काय म्हणतो व्हेना कॉन्ट्रॅक्टा. किती अंतरावरती असतो? हाफ ऑफ द डायमीटर ऑफ द ओरिफिस. ओरिफिसची जर डायमीटर 10 सेंटीमीटर असेल तर ओरिफिस पासून हा 5 सेंटीमीटर अंतरावरती हा या ठिकाणी व्हेना कॉन्ट्रॅक्टा तयार होतो. At this section the streamlines are straight and parallel to each other. Okay, streamline जे आहेत त्याच्या कशा असतात? Straight and parallel to each other असतात आणि they are perpendicular to the plane of the orifice. ओरिफिसचा जो प्लेन आहे त्याला त्या परपेंडिक्युलर असतात, म्हणजे हॉरिझॉन्टल वी कॅन call them. Beyond this section, the jet diverges and is attracted in the downward direction by gravity. त्या ओरिफिस जो आहे व्हेना कॉन्ट्रॅक्ट आहे तिथून पुढं त्याच्या जे हे आहेत जेट जो आहे तो काय होतो या ठिकाणी खाली अट्रॅक्ट होतो, डाऊनस्ट्रीम साईडला अट्रॅक्ट होतो. सो दॅट पोर्शन इज कॉल्ड एज द व्हेना कॉन्ट्रॅक्टा. यू माइट हॅव गॉट दिस पॉइंट. या ठिकाणी ध्यानात ठेवण्यासारखी गोष्ट म्हणजे काय, त्या 2-3 पॉइंट ध्यानात ठेवा. एक म्हणजे व्हेना कॉन्ट्रॅक्टा इट इज happen near the half of the diameter of the orifice. Okay, then streamlines are straight and parallel to each other. This thing should be kept in mind, and they are perpendicular to the plane of the orifice. Orifice la they perpendicular asतात. So this was regarding the orifice. Classification of orifice. Orifice आपण त्या ठिकाणी क्लासिफाय करू शकतो. It is based upon the various factors. ओके, जर बेस्ड अपॉन द शेप आपण जर त्या ठिकाणी क्लासिफिकेशन करायचं म्हटलं तर ओरिफिस कॅन बी क्लासिफाईड एज सर्क्युलर, ट्रायंग्युलर, रेक्टँग्युलर, स्क्वेअर डिपेंडिंग अपॉन द क्रॉस सेक्शन एरिया. ओके, म्हणजे जर ओरिफिस आपण जे प्रॅक्टिकल केलं होतं त्या ठिकाणी ओरिफिस वॉज सर्क्युलर इन सेक्शन, सो वी कॉल इट एज अ सर्क्युलर ओरिफिस. जर त्याचा क्रॉस सेक्शन एरिया असा रेक्टँगल असेल देन वी कॅन कॉल इट एज अ रेक्टँग्युलर ओरिफिस. जर तो ट्रायंग्युलर असेल देन वी कॉल इट एज अ ट्रायंग्युलर ओरिफिस. ओके, किंवा तो जर स्क्वेअर असेल देन वी कॉल इट एज अ स्क्वेअर ओरिफिस. सिमिलरली डिपेंडिंग अपॉन द एज ऑफ द ओरिफिस, अपस्ट्रीम एज ऑफ द ओरिफिस. ओरिफिस जो अपस्ट्रीम शेप ऑफ द अपस्ट्रीम एज जो आहे त्याच्या याच्यावरती आपण याचं कसं क्लासिफिकेशन करू शकतो. ओरिफिस जरी प्लेट असली तरी त्याला काही थिकनेस असतो आणि हा जो अपस्ट्रीम एज जर एकदम शार्प असेल देन वी कॉल इट ॲज अ शार्प एज ओरिफिस. ओके, आणि जर हा अपस्ट्रीम एज असा शार्प नसून त्या ठिकाणी जर या ठिकाणी असा थोडा कर्व असेल या ठिकाणी देन वी कॉल इट ॲज अ बेल माउथड ओरिफिस. ओके, म्हणजे शार्प नसेल आणि या ठिकाणी जर असा कर्वेचर असेल then it is called as the bell mouth orifice depending upon shape of the upstream edge of the orifice. हा झाला upstream edge. Okay, this portion this is the upstream edge of the orifice here. या दोन्हीमध्ये हा upstream झाला, या दोन्हीमध्ये हा upstream. Then orifice can be classified. हा क्लासिफिकेशन आपण नंतर बघतोय. ओके, आधी हे बघून घेऊया. हे झाला आता हे बघूया. Orifice are classified as free discharging and drowned or submerged orifice. ओके, म्हणजेच काय, जर पाणी ओरिफिस मधून पडणारं पाणी जे सपोज दिस इज द टँक अँड दिस इज द ओरिफिस, हे फ्रीली पाणी असं वाहत आहे आणि खालचं जे पाणी आहे ते खाली अंतरावरती आहे, देन दिस इज कॉल्ड एज द फ्री डिस्चार्जिंग ओरिफिस. ह्या ओरिफिसला आपण काय म्हणतो, फ्रीली डिस्चार्जिंग ओरिफिस. पण काही केसमध्ये हा फ्लो जो आहे पाणी, हे जे पाणी तिथपर्यंत वाढलेलं असू शकतं. ओके, पाणी सडनली या ठिकाणी इथपर्यंत वाढलेलं आहे आणि पाणी हे पार्शियली इट इज फिल्ड विथ द वॉटर. ओके, म्हणजे ओरिफिस आहे आणि पाणी इथून असंच व्हायला लागलेलं आहे, इथपर्यंत पाणी आलेलं आहे आणि पाणी इथून बाहेर पडते. सो इट इज कॉल्ड एज द ड्रॉन्ड ऑर सबमर्ज, म्हणजे काही पार्ट बुडालेला आहे त्याचा पाण्यामध्ये. सो दॅट इज कॉल्ड एज द ड्रॉन ऑर सबमर्ज ओरिफिस. अँड दिस ओरिफिस, नाव लेट अस सी स्मॉल ओरिफिस आणि लार्ज ओरिफिस कशाला म्हणायचं. When we call the orifice as the small orifice and large orifice, this classification it is depends upon the head of the water available or the head of the liquid available above the orifice and the diameter of the orifice. Orifice ची diameter आणि ह्या सेंटर लाईन पासून हा हेड जो आहे आणि हे डायमीटर
या दोन्ही मधल्या रिलेशन वरती त्याला आपण स्मॉल ओरिफिस किंवा लार्ज ओरिफिस म्हणायचं. ओके, इफ द हेड ऑफ द लिक्विड फ्रॉम द सेंटर ऑफ द ओरिफिस इज मोर दॅन 5 टाइम्स द डेप्थ ऑफ ओरिफिस. ओके, हेड ऑफ द ओरिफिस, हे डेप्थ नाही तर डायमीटर पाहिजे. हा जो हेड आहे, हा हेड जर हा जास्त असेल, कशापेक्षा जास्त असेल, if it is greater than 5 times the diameter of orifice, then we call that orifice as a large orifice, त्याला small orifice म्हणतो, sorry, this is called as the small orifice. And if the head of the liquid is less than 5 times the depth of orifice or diameter of orifice, then we call it as a लार्ज ओरिफिस. म्हणजेच एच इज लेस दॅन 5D, म्हणजे या ठिकाणी डायमीटर मोठी आहे. ओके, डायमीटर जर मोठी असेल तर त्या केसमध्ये मोठी असेल तर हा एच काय होईल, या ठिकाणी 5D पेक्षा हा एच लहान असेल. ओके, आणि देन दॅट ओरिफिस इज कॉल्ड एज द लार्ज ओरिफिस अँड दिस इज कॉल्ड एज द स्मॉल ओरिफिस. So this is the classification of orifice. It is based upon the diameter and the head available over it. Okay, classification of orifice we have seen now. Now let us see the derivation, flow through an orifice. Okay, ह्याची एक आपण derivation बघणार आहोत. This derivation is similar to the that of the pitot tube. Pitot tube सारखीच derivation आहे, similar to that. V is equal to under root of 2gh. The same derivation we are going to see here, and then we are going to see the next point to that. Flow through an orifice. Flow through an orifice. Now here, consider 2 points. One point is there inside, sufficient inside the tank. या diagram मध्ये बघा, हा point 1 जो आहे, it is sufficient inside this tank, and point 2 is here at this point. Okay, consider 2 points, 1 and 2 as shown in figure. Point 1 is inside the tank and point 2 is at the vena contracta. Vena contracta ज्या ठिकाणी त्या ठिकाणी हा point आहे. Let the flow is steady and constant head. हा जो H आहे हा कॉन्स्टंट हेड, कंटिन्युअसली या ठिकाणी पाणी आतमध्ये पण येते, तिथून जेवढं पाणी बाहेर पडले तेवढंच आतमध्ये पाणी चाललंय, त्यामुळे हा हेड जो आहे तो हेड या ठिकाणी कॉन्स्टंट राहील. Now applying the Bernoulli's equation between these 2 points, point 1 and 2. Now if you look at these 2 points, point 1 and 2, they are at the same horizontal level. So after first of all we will write down this Bernoulli's equation between point 1 and 2, and this is the equation that we get applying the Bernoulli's equation. P1 upon rho g plus V1 square upon rho g plus Z is equal to P2 upon rho g plus V2 square upon rho g plus Z2. This equation we get after applying this. Now here, as these 2 points are at the same level, this Z will get cancelled with each other and you will get this value. P1 upon rho g plus V1 square upon rho g plus is equal to P2 upon rho g plus V2 square. Now in this head here, head available at this point is nothing but it is this head. So instead of writing this P1 upon rho g, I can write in terms of capital H. So ह्याच्याऐवजी मी या ठिकाणी काय लिहू शकतो, आता कॅपिटल H लिहू शकतो. त्याच्यानंतर P2 upon rho g या ठिकाणी जो प्रेशर आहे, so that pressure is equal to the zero pressure, because gauge pressure, atmospheric pressure, gauge pressure मध्ये atmospheric pressure हा 0 असतो, त्यामुळे या ठिकाणी P2 upon rho g जो आहे त्याची व्हॅल्यू काय असणार आहे, या ठिकाणी 0 असेल, म्हणजे हा पार्ट या ठिकाणी निघून जाईल. त्याच्यानंतर व्हेलॉसिटी ऑफ V1, ही व्हेलॉसिटी V1 कशी बदलते, हे व्हर्टिकल डायरेक्शन मध्ये व्हेलॉसिटी बदलते ही, कारण ही याची जी डेप्थ आहे ती वरून खाली किंवा खालून वरती हे बदलते, त्याची व्हेलॉसिटी जी आहे ती वरून खाली या ठिकाणी बदलत जाते. V1 इज व्हेरी स्मॉल ॲज कम्पेअर्ड टू द V2, पण या ठिकाणची जी व्हेलॉसिटी आहे ती या डायरेक्शन मध्ये, आणि याची व्हेलॉसिटी म्हणजे जेटची व्हेलॉसिटी, this velocity is very large and this V1 is very small, so this V1 can be neglected as compared to this V2, so it can be taken as 0 again here. Okay, because it is very small. मग या ठिकाणी काय राहिलं, मग आता हा एक H राहिला आणि हा V2 square upon 2g हा एक राहिला. So H is equal to V2 square upon 2g. So if I take this 2g on this side, it will be written as V2 square upon V2 square is equal to 2g capital H, right? And taking square root on both sides, I will write here V2 is equal to under root of 2gh. Okay, so this can be written like this. So this is the equation with the help of which we can find out what is the velocity of flow of the Z
त्या ठिकाणी होणारा जो फ्लो आहे डिपेंडिंग अपॉन दिस हेड वरती डिपेंड करेल की त्या ठिकाणी व्हेलॉसिटी किती व्हेलॉसिटीचा फ्लो आहे, राईट. अँड दिस व्हेलॉसिटी इज कॉल्ड एज द theoretical velocity. Actual velocity will be always less than the theoretical velocity because loss of head it is going to occur here when the liquid is coming out from this orifice. ओरिफिस मधून ज्यावेळेस लिक्विड बाहेर पडतं त्यावेळेस त्या ठिकाणी काय होतो, हेड लॉस होतो. त्यामुळे ऍक्च्युअल व्हेलॉसिटी जी आहे इट इज ऑलवेज लेस दॅन द theoretical velocity. And how to find out that? CV is equal to, we have the formula, actual velocity divided by theoretical velocity. Okay, or actual velocity is equal to CV into theoretical velocity, or actual velocity is equal to CV into under root of 2g capital H. Okay, in this way we can find out actual velocity. Once you get this actual velocity, and if you multiply this actual velocity with this orifice area of the orifice, then you can get the discharge, actual discharge. It can be obtained this cross section area of this orifice plate, and multiplied by the actual velocity, you will get the discharge flowing through the pipe, flowing through that orifice. Okay, so this was about this flow through an orifice. Quite simple derivation was there that we have seen right now. And then next point is about the hydraulic coefficients of the orifice, and we have performed the practical on this, finding the hydraulic coefficients of orifice. The title of the practical was the calibration of an orifice, and the aim was to calibrate to determine the hydraulic coefficients like coefficient of contraction, coefficient of velocity, and coefficient of discharge for the orifice. Okay, these are the three hydraulic coefficients. And we have seen that what is the CV. CV is defined as, it is defined as the ratio between the actual velocity of the jet to jet of the jet at the vena contracta and theoretical velocity of the jet, right? Theoretical velocity जी आपण आता derive केलेली होती, that was the theoretical velocity. V2 is equal to under root of 2gh, that was right. It is denoted by letter CV. Mathematically it is written as CV is equal to V actual velocity divided by theoretical velocity. And the value of this coefficient of velocity, it varies from 0.95 to 0.99. तर या ठिकाणी हे ध्यानात ठेवलं पाहिजे आपण, बिकॉज याच्यावरती एमसीक्यू टाईप प्रश्न परीक्षेमध्ये विचारला जातो किंवा ओरल मध्ये पण तुम्हाला विचारला जाऊ शकतो. व्हॉट इज द रेंज ऑफ CV फॉर द ओरिफिस? सो इट शुड बी बाय हार्टेड बाय यू. 0.95 to 0.99, and general value it can be taken as 0.98. हे आपल्याला माहित असणं गरजेचं आहे. Then comes the coefficient of contraction. Coefficient of contraction is nothing but it is defined as the area of Z at the vena contracta. What is the coefficient of contraction? It is the area of Z at the vena contracta to the area of orifice. Okay, orifice चा area आणि या ठिकाणी जो वेना कॉन्ट्रॅक्टा तयार झालेला आहे त्या ठिकाणी Z चा क्रॉस सेक्शन एरिया, cross section area of the Z at vena contracta divided by area of the orifice, that is called as the CC, coefficient of contraction. So CC can be written as is equal to AC, that is area at the vena contracta divided by area of orifice. The value of CC, it varies from 0.61 to 0.69. This is the range. It should be by hearted by you. 0.61 to 0.69. Depending upon the shape and size, it may differ. In the general value, it is taken as 0.64. Okay. So this was the coefficient of contraction. And then next comes the coefficient of discharge. So what is the meaning of coefficient of discharge? As already all of you are familiar with this term, coefficient of discharge, it is defined as the ratio of actual discharge from an orifice to the theoretical discharge from an orifice. It is denoted by letter CD, and if Q is the discharge, actual discharge, and Q theoretical is the theoretical discharge, then mathematically CD can be written as Q divided by Q theoretical, right? And here, if I separate it out, these terms, Q actual velocity upon theoretical actual velocity into actual area means actual discharge. Then Q theoretical is nothing but theoretical area into theoretical discharge. Okay. Now if I divide this, if I see this, these are nothing but
actual velocity upon theoretical velocity is nothing but it is CV, and this is called as the CC. So here we can write CD is equal to CV into CC. So this expression it must be known to you. याच्यावरती पण परीक्षेमध्ये MCQ टाईपचा प्रश्न विचारला जाऊ शकतो. And the value of CD it varies from 0.61 to 0.65. If you see here its values are again it varies from 0.61. त्याची पण व्हॅल्यू 0.61 पासून सुरू होते, पण ह्याची व्हॅल्यू कुठपर्यंत होते फक्त 0.65 पर्यंत आणि ह्याची वाटते 0.69 पर्यंत. So this difference should be kept in mind. General value of CD it is taken as 0.62 आणि CC ची किती असते 0.64. Okay, फक्त 0.02 चा फरक या ठिकाणी. So this was about the coefficient of discharge. These are the three hydraulic coefficients of the orifice that we have seen now. Is there any doubt to anyone regarding this? And then is the experimental determination of hydraulic coefficients. Okay, how it is determined, and then comes the problem. So here before that let us write down few things regarding this orifice. Write down the title orifice, then draw this diagram. Write down the definition of orifice in your notebook. Do it fast. Oh, Or then can write down this definition of the vena contracta up to this.
Over, sir. Okay. Write on the title classification of orifice. Write down this, just title write down small orifice, large orifice. First case मध्ये, second याच्यामध्ये circular, triangular, rectangular, third याच्यामध्ये sharp edge, below, square येत राहिलं. Then fourth याच्यामध्ये free discharging, drawn or submerged. This classification. Is it over? Yes.
टायटल फक्त लिहा म्हणलं तर प्रत्येकाचं. डोंट राईट ऑन ऑल द सेंटेन्सेस ॲज इट इज. जस्ट हे टाइप्स लिहा म्हटलं तुम्हाला मी. Hours. Then write down this equation for the theoretical velocity. V theoretical is equal to under root of 2gh. V actual is equal to CV into V theoretical. V actual is equal to CV into under root of 2gh. You can write this equation. Flow through orifice title लिहा. त्याच्यामध्ये इक्वेशन लिहा. Then next title, hydraulic coefficients. Hydraulic coefficients. Just write down this title आणि त्याचे फॉर्म्युले फक्त लिहून द्या त्याच्या समोर. CV is equal to काय फॉर्म्युला आहे? V actual divided by V theoretical or V actual divided by under root of 2gh. CC, area at vena contracta to the area of orifice. CD, Q actual upon Q theoretical. Is it over? याची व्हॅल्यू एक लिहून घ्या. रेंज महत्वाची आहे. CV ची रेंज आहे 0.95 to 0.99. Then CC 0.61 to 0.69. CD 0.61 to 0.65. Okay, I think it is over. Now our next title is experimental determination of hydraulic coefficients.
So already we have solved perform this practical in the practical session. We have determined the CD, CB and CC values. So here it is not necessary to repeat it once again. Determination of coefficient of discharge, CD कसा फाइंड आउट करतो आपण, हा या टँकचा वापर करून आधी आपण क्यू ऍक्च्युअल फाइंड आउट करतो. हाऊ वी फाइंड द क्यू थेरॉटिकल कसा फाइंड आउट करणार, क्यू थेरॉटिकल इज इक्वल टू area of the orifice multiplied by V theoretical, right? Area of the orifice multiplied by V theoretical म्हणजेच काय, under root of 2GH capital H by using this formula. And if we divide this, we will get this CD. Write down this formula. Title लिहा, experimental determination of hydraulic coefficients. Experimental determination of hydraulic coefficients. First, write down title, determination of coefficient of discharge or determination of CD. And then write down this first formula, CD is equal to Q actual divided by A into under root of 2GH. Then determination of coefficient of velocity. Determination of coefficient of velocity. We have used this formula directly. And this is the derivation they have given here. This final expression you can write, CV is equal to x upon under root of 4YH. And last, determination of coefficient of contraction, CC is equal to, we have seen the relation between this, CC can be found by using this formula. I have taken your attendance. हा, तुमच्या ISC 1 साठी कितपर्यंत सिलेबस असेल, जेवढा आपला आता सिलेबस झालेला आहे. ठीक आहे. So prepare well and get good marks in ISC examination. अजून आपल्या याच्यामध्ये किती पार्ट राहिलेला आहे, let me see. This one.
termination of 75 slide number. So there are a lot many more things are remaining. Time of emptying tank and this much part is remaining yet. So we'll cover this remaining part afterwards after ISC examination. Okay. सो आय सी साठी तुमचा इथपर्यंत सिलेबस असेल. याच्यावरती प्रॉब्लेम पण आहेत, पण आता प्रॉब्लेम आपल्याला शक्य नाही घेणं. विल स्टॉप हिअर. टाइम इज ओव्हर. थँक यू फॉर युअर ऍक्टिव्ह पार्टिसिपेशन. So let us stop here. I have taken your attendance.